Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Ashtahuanpish Mariaca angelta ricushpa, pai imalla nishcatapish uyashpaca musparircami. Shinallataj ima nishpa chashna ninaman shamushca caipajtapish yuyacurcallami. Chaimantami angelca cashna nirca: María, ama manchaichu, Diosmari cantaca jatunta juyashpa allicunata cungapaj agllashca. Cunanca chichushpa shuj jari huahuatami huachangui. Chai huahuataca Jesús shutita shutichingui. Paica jatun nishcami canga. Jahua pacha Diospaj Churi shutipishmi canga. Mandaj Taita Diosca paimanca paipaj ñaupa yaya Davidpaj mandashpa tiyanatami cunga. San Lucas 1, 26 manta 38 kama. Mariapaj causaica ashtahuantajca rijsishca yachashcami can, paipaj crishcamanta ima mana pajtaipajcunata Yaya Diosca rurai tucushcata. Paimi carca shuj jipa huiñai, shujti jipa huiñicuna shinallataj, shuj ángel ricurishpa huahuatami charingui ningacama. Paica manarij cazarashcachu carca, manarij shuj jarita rijsircachu. Judiocunapaj mandashcapica nircami Mariaca rumicunahuan shitashpa huañuchina cashcata, manarij cazarashpa chayarinacushcamanta chichu saquirishcamanta. Shinallataj paica cazarangapajmi ari nishca carca shuj runahuan, paimi carca José. Maijan jaricuna shinallataj angelmi chashna nin nishpa parlashcataca mana crinapajchu chasquinapajchu carca. Chashna sinchi punllacunata apana cashpapish, Mariaca agllarcami crishpa cutichinata. Chashna nijpi Mariaca, Mandaj Diosta sirvij ñucaca caipimi cani, ñucataca can nishca shinataj rurachunlla nircami. San Lucas 1.38pi. Imashi canman kikinpaj chay shina tucujpica, mana cashpaca kikinca, tucui cai mundo cai pachata rurajpaj mama tucunaca ima shinashi canman. Yaya Diospaj podermi paipaj huijsapi carca ni tucunchij. Jesusca paipaj ñahuicuna ñaupajpimi huiñarca, sinchiyashpa catirca, shinallataj alli yachaihuan jundami carca. Huahua Jesusca Taita Dios jatunta juyashpa paihuan cajpimi, punllanta huiñarishpa sinchiyashpa catirca. San Lucas 2.40. Mariaca tucuipajmi chaipi carca. Paica mana cai allpapi Jesuspaj mama canallamanchu tigrarca. Shinallataj paica shungumanta Jesucristopaj yachacujmi tucurca. Mandaj Diosmi cai yangalla huarmita ocuparca, cai mundo cai pachapaj historiata mushujyachingapaj shujtiyachingapaj. Mariaca ashallapimi pajtachij carca, chaipaj huashaca achcatami curca ni tucunchij. Yaya Diosmi ari nirca, mana pajtaipaj, mana ricuipaj shuj ari nishcata. Cutin jipataca cai huahuaca ñucanchijta mandaj quishpichij canamanmi chayarca. Pai jahua shinallataj paipaj huahua jahuapish shujtijcuna imatapish rimashcataca mana cazurcachu. Ashtahuanpish Mariaca shungumantami crirca. Cutin tucuripica paipaj crishcaca pajtarcami, ñaupa huillajcuna, Jesucristomanta imata huillashcacuna pajtashcata ricushpa, paipaj huañuipi shinallataj huañushcacunapaj chaupimanta jatarishcapi. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashcamanta.